estos, ¿no? Es como la gente, que sabemos que una gran cantidad de gente vino de Asia a poblar América, ¿no? De hecho, cuando llegaron los españoles, se prohibió la continuidad de muchas tradiciones, entre ellas los instrumentos musicales, la música, la danza. Y bueno, ha habido todo un proceso. 500 años después nos atrevemos de nuevo a retomar los instrumentos antiguos. Ya no sabemos cómo era la música, así que tenemos que buscar de manera intuitiva su uso, el uso de estos instrumentos. Entonces nosotros nos hemos dedicado a buscar en los museos y en las colecciones privadas y en otras fuentes como códices, como pintura mural, como crónicas, información acerca de los instrumentos y de la música. Y entonces hemos hecho reproducciones, hemos aprendido a construirlos y entonces de manera intuitiva volvemos a tocarlos.